ka n suura na mali mini dooyili biɛhigu. Duuma ka n suura yaa mali mini dooyili biɛhigu. Ka chɛ ka m mali suhudoo n dooyili puuni. Ka chɛ ka m mali suhudoo n dunia puuni. Ai, n ŋɔ yaa n zo to ka n ko beni. N ko n ko kpalim yili ŋɔ. Lala. Nan doo maa gom. N daa wum gɔrim maa ka o na bi kuna. O na bi kuna. Ka yiɣi o chaŋ. Ai, to o bi yɛli ni o chani shɛli amaa ni kpahim maa ka tiŋ ka o ni chaŋ maa. N-tɛha sambani ni. O! Biɛhi ku neei di pa TV naɣila TV. Ni komariga nina kpali laa hali ka yuŋ ti sabigi. N zo di lihiri la ka bi chani bi niŋ alaamle na ti ti TV. Eh, to ka wula ka yɛn niŋ? Yuun la. Oi. N zo ka wula m-bala. N daa yɛli ma di daa taɣiya. To, ninkura maa daa ku kpɛrikpɛri puuni ka di ŋmani di so. To Naawuni Ka beni. gɔrimbo maa ni di kpe m-be di sunsuuni maa, di zuɣu shee o kuna. O naa ni chaɣiri so, ka di pa lɛbigiri bee? Zo gba zaa a bɔri yɛtɔɣa lɛbigibu ŋɔ ŋun ku bela lala. A ni kuli mi li shɛm maa laa m-bala. Sintaani ŋɔ n-naɣ je ka di somi la. Sintaani ŋɔ din piiya ka che, amaa lɛbigibu ŋɔ ŋɔ di na kuli fɔhila lala chichichichichi. Di bi wuɣiri di maŋa. Ooi di bi viɛla. Yaɣa ti yina yaɣa bi boondi ti. Abba, amaa mira di chɛ kuli zaŋ pahi a ni a fiila ni ka suhim fabili niŋ a Duuma Naawuni di gbeera. Ni o zaŋ dabisi bihi shɛli chaŋ maa, n-yiɣisim yuŋ kuriga ayi m-paɣi kom niŋ ni a fiila ka fabili ti a Duuma Naawuni kuhi niŋ o ni o gba di nya ŋuni yɛli ni a miliya paɣa di di wahala. So a wahalli maa a zaŋ li jɛli ŋun Naawuni ŋun na bɔri a lala o lan taɣindi ti a ka chɛ binshɛɣu din bi bɔba. Yɛli yini ŋɔ maa ka a yi bi kuli niŋda ka ŋɔ maa din bi pahi mali yurilim din kani. Biɛhigu kani. Biɛhigu, di zuɣu pahi n suɣili. Ka yaa yina an ti bashi na sabira gombe to n chaŋla nyaŋ ŋɔ ka bɔri ni nya afa zakari Oh, ka ŋɔ ya ne bɔhi yɛtɔɣa shɛli a yi kpɛra sanda o ni goma wula o na bi kuna a'a sanda ti niŋ deei tabi yaɣa le chaŋ la wa n baa chiri yɛmaŋli wara ku yɛmaŋ ni o gɔri to hali o yɛtɔɣa maa daa ŋmanila sambanni gba ka tiŋgbani ŋɔ ni tinduya n daa nyɛli so o ni bi wuhi ma n chanila tiŋ yaakaza ka n yɛn chaŋ maa bee tiŋ yaakaza o daa bi yɛli ma lala di zuɣu n gba bi mi o ni chaŋ shɛli o mi ni chaŋ hali ni zuɣu yɛlimaŋli n bi wum o lahabali o bi tali so yɛli ma binshɛɣu na o ni bi koli na yɛli ma binshɛɣu Ya ŋɔ ya sandali ti niŋ ka o yɛla ŋɔ ti niŋ dama mini o paɣa ŋɔ yɛtɔɣa ŋɔ ni kuli kara gadama ka o gbali hali ni zuŋɔ ti lee kuli lahi chɛbisi maa n bi mi o ni chaŋ shɛli ka bɛ yɛn yɛn nya m bɔɣu ka ti gari ti shɛm ha ku o bi yɛli ma tiŋ yaakaza ka n chana tiŋ yaakaza amaa o yɛtɔɣa daa ku wuhiya kaman tin duya ni Maŋ ni ku suhiri shɛli nyɛla Naawuni ku suŋ na ni alaafee. Yɛtɔɣ shɛli mi din kana ti zaya maa, ka Naawuni ti ti di vaabu. Yi ku niŋ li mi kom. Di ti ku pum ŋɔ maa ka a bi niŋ li kom a ni nya ka di suui zaa. Di saha bɛ samli. Silimiin moo di ni ku be shɛm m-bala. Ka wula n-doo maa beni? O daa bi chɛbisa ni o gɔrimi. Oo, woi, o na bi kuna? O na bi kuna. Ai, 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 ai. A na bi tɛhi ni o kulimi na? Ai, o na bi kuna. Din ŋɔ niŋ daba ayi ni ha. Pam. Wai. Ka o paɣa beni? Madam beni. O beni? Eh, o beni. Din ŋɔ chaŋ kpɛndi n puhi ka To. ka gari kpe jiŋli ŋɔ ni ka leei wuna. Eh. Wa n wa sima ni. Eh, a Di pa luri viɛnyɛla bɛ o. Wa di lura. To, to, to. Oi. M bi tɛhi ni o bi kuna o. Gaafara. Eh. Chana. Wasu ne. Oi. Oi. Amaraba. Oi. Chaŋ kpɛm bɔ liiga yɛli. Eh, ayi. This kuli ʒini maa. La. Eh, haba. Ʒini maa. Ʒini maa ʒini n kpɛna. Agɔ. Na, tuma bɛ wula. Na. Ka, oi, maa bi mi ni n doo maa na bi kuna o. O na bi kuna ku nyɛma. Oi. Ara ku yɛn naa bɛ paai bakɔi. O niŋ daba ayi nimaani. Ah, mo chaŋ ni nti ha nimaani bin buɣisi ni di mali maasim maa. O chaŋ ni o lahi beni o labira tulim ŋɔ ni. Eh, eh, ka n ŋɔya chaŋ ti chɛ fula ka ʒe maa. A daa ti di ma alizan shɛli wula n nyɛli di lɛbigi bee laa na Ai. Di na ku fola lala. Ɔm! Na ku fola lala. Chi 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 chi. Ŋun yɛla ka a tooi mali suhukpeeni be yili ŋɔ. Ka wula ka yɛn niŋ? Wula ka a bi yɛn niŋ? Bɛ nam na Duuma ni nam ti bahi na dunia yaaŋa zuɣu maa yaa. Wa bɛ nam ti mi ni ti kana ti ŋmari kpɛŋ yi dunia yaaŋa zuɣu. A yi ŋmari kpɛŋ yi nyin lum maa. Shee a nyɛla nyɔri. Ka daa nyɛ n gbali pina ŋɔ zuɣu, a jɛna a zaŋ bia ʒili. Ka chana a tabi sunanim bɛ a bi chana. Ka chana a mili ni bɛ o. To mali n yɛla mi yɛtɔɣ shɛli yaa, a yi di saɣi Dagbaŋ bɛ ni shaawara la ŋun gbuni bela polo ni ka o bukaata maana. A yi di saɣi ma mina ni bɛ namla duu maa sunsuuni ka di di yɛn beni. Man daa pun yɛla, Nyama, a daaŋgo ŋɔ ni nyɛ bia yaɣikana ŋɔ ku nyɛ bia palli shɛm, o bi duli na duli n-kari bili n-kuɣili. Man daa ku mi ni o niŋdi amiliya ŋɔ maa, o ni ku niŋdi amiliya ŋɔ, o ku yɛn niŋ amiliya ti ʒi lala kwa ka a mi liriti o daashili, domi di tuhi ni a yihili polo ni ka niriba baŋ. Man ni di nyɛli shɛm, man di bi zaɣisi ka di kpalim man mina ni Naawuni sunsuuni kaman wunguŋ maa, wunguŋ maa, ka a di zaŋ amaŋ ti ma. A yi di zaŋ amaŋ ti ma, n di daalahichi maa n-di ya. Nyin nuu ka di daalahichi, di daalahichi, di daalahichi, di zunubusi maa n-di ya. A nya bɛ o gomma ka a di zaŋ amaŋ ti ma yaa, ka ti di beni. Di yi di ti yina. Salim yi di ti wum li, to nyin di yɛli li. Man di ku yɛn gbubi li mi alikauli n-di yɛn nyɛ li. Eh, ma tɔŋ bi tɔhiri jɛŋgbari, pɔhim bi tɔhiri jɛŋgbari tɔŋ. Pɔhim na ʒini tɔhi tɔŋ dahin shɛli. Di pa buŋ siɣi dini, naɣ nyin ŋun bari barili maa n-tɔhi li. Nyin naɣ nti yɛli ka salima wum. Ma mi lan tooi ku beni, ma ka ti dɔɣiri bihi maa gba yaa, ka a lee kuli be yili ŋɔ, ka ma mi lan dɔɣiri bihi maa. Ka o bihi lee kuli nyɛ o bihi, ka o paɣa nyɛla o paɣa, ka o bihi nyɛla o bihi. N ni tu ma Dagbaŋ mini puya ni paɣa m-mi bia ba. Di zuɣu lihi di zuɣu ka ti nya wula ka a yɛli. Di ku tooi niŋ. N ku tooi niŋ a sani bee n sani bee ŋun sani ha. Man sani di ku tooi niŋ. Din nyɛ dini. Di mali dabiɛm pam. Di dabiɛm nyɛ dini yaa di tahi ni di zunusi zaa man bia ya. Malaiku shɛba ban doli ti sabiri yɛtɔɣa ŋɔ na, to malaika ku sheena ti yɛli niriba ŋ-ŋɔ ka yaa ka zanimi niŋ. Ŋuna ŋɔ din ka zina, amiliya kulli m-bala, di pa zina ka amiliya kulli, amiliya kulli m-bɔŋɔ maa. Amiliya bɛ o. Di zuɣu, ni yɛli gulihi di zuɣu ka ti nya. Amiliya. N ku tooi saɣili ka niŋ wula? Ʒini na di niŋ la. Nyama, ai ka di niŋ la wula Nyama, n je la wula. Wula ka wula ka a kana ti bibigi ma daa naa niŋ a yaa ringe ringe. Wasima ka. Ihi ka wasima ni. Ka masa ka masa zo nya. A bi shɛm ma shɛm maa a yɛn ti ma mi daa. Ka nyin ni yɛn niŋ binshɛli maa a bi niŋdi li bala. Ka di nyɛla a paɣa nuu. Amaa di zuɣu ka m be yili ŋɔ ni o kani ka n zabiri o zuɣu. Ayi. Ni bun ku a duu ŋɔ ni. Wasman. Tafsirili. A ni zaŋ dɔɣi ma a fiɛbi ma shɛm maa. A fiɛbibu maa a yɛn niŋ binshɛli maa a bi niŋdi li bala. Di Ni chɛ ka fɔŋ ŋɔ zaaha wum a damli ni moya gili ti fɔŋ ŋɔ. Ai! Wasman, kamina dim suɣili labimina. Ma yɛn moya mi ti Labimina dim suɣili labimina, labimina, labimina. A nya m mini a biɛhigu yaa? A ka m mini a biɛhigu. A ni niŋ binshɛli maa ka a, wula ka a niŋ lala? Wumma, ma m mini a biɛhigu. Dagbaŋ mi ni wun dabili gballi. Bɛ namda duuma bi chaŋdi bɛ ni mɔri ni di bɔri shɛm. N ni bɔri ni m mini a kuhi a yuui la taba. Domin doo maa ni nua niŋ bia maa amiliya na ti shili ʒiini shɛli ŋɔ maa, di ka nini. To di zuɣu zom binnamda Duuma ŋun nam tiŋgbuna pɔi n-nam sagbuna pɔi ka bɔhim be di lɔŋ ni shɛli ka di kpani daa taligi ŋɔ. Ɛɛh, lirimi man mini bia maa zaa daa shili. A yi yɛli li ka niriba wum, di zuɣu ni tooi larigi bia ŋɔ daa amiliya. A a yɛli, nyini, nyini liri o na, ka n di shɛhira. Nyini n-liri ma na, o bi wumla ni kuhiri maa. Ŋun ka n ku yɛn moli, a gbini ka n ku yɛn vi, nyini n-liri o na, ka n di shɛhira. To dim suɣili m ba Asmani, dim suɣili, pahi suɣili n suhiri a mi, pahi suɣili ni di. A a bi yira, a mi ni kpari duu maa, a yɛli ni n liri ma daashili. Dunia hali ni kpi o ma. To dunia ŋɔ hali ni kpi o ma, nyin ti viigi a maŋ gbini zuɣu, man ko viigi a gbini. N yɛn liri a maŋ daashili ka yiŋɔnim bi wum a damli. N fiɛba mi dɔɣi ŋɔ buta. Woi, woi. Din kuli nyɛ shɛm m-bala, di yɛn chami ka di lu buta, domi a yɛn niŋ binshɛli ŋɔ maa ka a bi niŋ dini m-bala. M bi paai. M mi ni bua. A ba m-ba Asmani. Buni ŋɔ, bɛ yi niŋ li mi ka fiɛbbu fiɛbiri ŋɔ, ka m mi niŋ li mi. Ɛhɛɛ, ma bi yi niŋ baranzum ka di fiɛbira, a mi ni na bi niŋ maa, di zuɣu ka yɛn fiɛb a dɔɣi ŋɔ. Ka n liri a daashili dibata. A mi viigi a mini a yiŋɔ nim yɛla bala. Piima ŋɔ polo, n-ŋɔ polo dibata, ŋɔ mi polo pishi. Piima, a ni bɔri shɛli. Yɛli m bari ŋɔ dibata, din kɔɣisi ŋɔ polo pishi. A ku zaŋla ŋ-ŋɔ polo maa niŋ ma dibata ka n chɛ ma. Tɔ, ni niŋ dibata. Ooi! Ooi! Yaa lɛbigi mali zani kuli zanimi viɛnyɛla. Ooi! A gbani ma. A bi paai di mini a mini a daashili dibata. Gbani ma. Dina kabigi dina kabigi zaɣ yini. Liri maa maŋ daashili. Ooi! Yaa liri maa maŋ daashili. A di kabigiya dibaayi yaha n laɣim li mi sɔŋ. Jɛma nyini n-yɛli ni liri maa daashili, liri maa maŋ daashili. A ni kuhiri maa, fo maa bɛ zo ti kuŋ yili ŋɔ, bɛ mi zoya n mi ni yɛli ni yɛli binshɛli daliri shɛli din chɛ ka a kuhiri maa. To fo maa. Ah, fama fama ban zo ti kuŋa a mi yɛn ni liri maa daashili ah n nyɛ soli. Watchman chɛl o lala ka o chaŋ. Ai o ni liri o maŋ daashili ŋɔ n ni liri n gba liri bee ŋɔ pahi. Duuma gumma ka chɛ shɛtɔni ni ʒiri balli kam. Duuma gumma ka chɛ shɛtɔni ni ʒiri balli kam. Ka viya shili shɛli din be zimsim ni wuti di zaa viɛlli mini di din be wumti. Ka chɛ m-baŋsi ti di tila dunia ŋɔ ni n-suura n Duuma. Yini, vagabond. Ya ka ya passport. Hey! Wula ta ticket. Amini yino ko shirika kan. Yini. Wa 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 agorbi. Wula, wula lembe. Wula ya. A zaŋ ma bi boli a paɣa Munira, ka a paɣa Munira mi nya ma. Cham naa ʒiri. N gba nyɛla a paɣa. Nyɛ ŋuni? Amaa ka Munira nya ma. Nyɛ ŋuni? Yɛn gba nyɛla a paɣa, amaa ka Munira. nyɛ ma? Yaa bɔri ni a baŋ ŋun nyɛ ma? A pa baŋya ni ka a paɣa Munira nyɛ ma oo. A pa baŋya. Nyɛ n yɛla a ni. A nya a paɣa Munira ni yi yɛla a ni a ni niŋ o amiliya a na ʒini tabi so a na ʒini niŋ o ko nim tini buni maa. Yɛlimaŋli ka Munira yi yɛra a maa. Yɛlimaŋli ka Munira yi yɛra a maa saha shɛli kam. Munira yi kpe a sanna, n yɛn zaŋla n shipa na ti ti a Munira baɣa la, ka m mini a laɣim. Di zuɣu man ka a yi lahi niŋ a ka Munira tuɣi a niŋ Munira amiliya hal ni zuŋɔ, a mini Munira na ʒin lahi. Tɔ amaa din maan pahi, a bɔrila a baɣa taali ka ti nyɛ a paɣa. Mama ma. Paɣa maa bala paɣa bala ko kawla a bihira ti a kana yaa Ka a dee ka a dariti bini maa ti ti na maa Bee yuli da ti ti na yaa. Maa mi mi na ni ku miri hali ni zuŋɔ n deni n dani ma taa ka di bɛ ni tɔɣu. Paɣa pam. Ɛhɛ di zuɣu pa na zaɣa kam zaɣa kam a yi kana ka a kana ka n dani ma maa taa. Allahu akbar. Wata an kana bo. Kpaŋ na. Kam kam o kuli nyɛ ti so o guna. O yɛtɔɣa wuhiya ni. To ma mi ni paai shɛm a baŋ yi ka naɣ zaŋ a ti ka a niŋ a biliya. Alhaji. Eh aba tiri kula doo baba la a yɛrɛ la do. A yi gbɛra yɛtɔɣa kam ni ŋuna yɛtɔɣa sanda. Sanda ni bɛ shɛm ka ka paɣa maa yin doli maa yi bi yɛri tabi yɛlimaŋli di tɛhiri ma pam nyɔni baaba to din ka bɔra yɛn ti bɔhi nyɛ nya yin doli maa yi yɛri tabi yɛlimaŋli a mi yɛl o li Bachir, a mi a ni kuli yɛri ka di kurima la lari. Binshɛɣu m-be biɛhigu puuni, a ku mi ni m mini o ni doli maa n-ku tooi bi yɛl o yɛlimaŋli. Tɔ! Dama di yi di nyɛla n gba ni beni ŋɔ maa, n gba bela zaɣ zaŋli ka ka paɣa. A naan tɛhi ni n ni be shɛm maa zuɣu ka m bɔri ni o gba be. N gba nyɛla ŋun mali iyaali. A baŋya bee o? Biɛhigu puuni mi sanda maa ni mali binshɛɣu maa n-kali. Amaa di mini di zaa yo, di bi mɔŋ ma ka chɛ ka m bi mali paɣa ni bihi. Malila paɣa ni bihi. Di zuɣu man gba di bi zaɣisi ka ŋun sanda gba mali paɣa ni bihi. Di zuɣu biɛɣu kam man yɛri o mi. Hal sanda di yɛn doli man yɛtɔɣa n-ŋɔri mali paɣaba ayi ti n ʒiya. Di yɛli ma lala. A'a, to nyama, wa di doli tabi zaa. Eh? Shɛba di kpaŋ n saɣi bukaata nim ko bela ka di bi tɛhiru. To di kam bɔra yaa kpaŋ maa maŋa ka a yɛl o ni o be shɛm maa di tɛhiri ma nyin gba mini o ni doli ŋɔ ka di tɛhira di zuɣu yɛlim o ka ti nya ti ni yɛn gbaai li shɛm. M baashiri, a ni yɛli ma a kpaŋsi ma m-pahi maa, tɔ ni yɛli. Ma ni tooi yɛli a yim yim bunahi ka maŋmaŋ kul kpahim bia n-ku kpahim bia ŋɔ n-ku kpahim bia ŋɔ ka di ti nyɛla kaman bi so ŋun ni tooi be dundɔŋ ni ka di viɛli m-bala ka nyɛla sanda bom paɣ ŋɔ ka di zaɣisi. Binshɛɣu din mi beni nyɛla kamani a mini nir yi be ka o nya ni gara. Yɛltɔɣa shɛŋa beni a yɛn A ku tooi yɛl o. To a yɛl o gba, a yi yɛl o ka o zaɣa bi gbulli ka a yɛn doli li, di ti saɣindila biɛhigu. Di kuli yɛn saɣindila biɛhigu. Amaa a ni yɛli ŋɔ maa ni kpaŋsi biɛhigu, ni gba ni kpaŋsi, ni yɛl o, ni yɛl o hali di yi ti zalimi ni m baŋ ni yɛn niŋ shɛm ka m min o zaa paagi a sani na. To yin ʒi ŋɔ na. Ti zaŋ li ti o, ti zaŋ li ti o. Maa Ni dirila. binshɛɣu din beni. Ni ka o ka lan ŋubiri jɛbo ku zuɣu. A ni tahi shɛli maa di Chaɣa chaɣa suhu doya. To Naawuni niŋ alibarika ni. A ku yɛli maa ni kpaŋsi li. To. Dɔɣi ni suhu soli. To. A ku lahi po bɛ maa. To. Naawuni niŋ alibarika niŋ. Manager. Unabakana. Sister Shelby. Sister so kana ma ya ne. Wula, yi yɛla yi yaai. Eh, do ku be ti mo wa. Ti niriba maa puuni so n-yaa bala. To ka wula ka ti yɛli. O kara kaman bɔhiri o yɛli bee o kana ti daŋ bɔhiri yɛtɔɣ shɛli maa zaa Naawuni zuɣu. To, a yi di saɣi chaɣ ti chɛ fula ka ʒiɛm maa, n doo maa beni. O yɛli ka paɣisarili maa gba kpɛna ti bɔhi ka dee ka yiri ka tu a shɛm maa. So sani yɛli ka o kana ti bɔhi maa. O yɛli ka o kpɛna bɔhi maa. To maa din nyɛ o ni niŋ shɛm maa, man mi lee nyɛla ninvuɣ palli. Dama paɣisara maa shɛba beni ka di nyɛla o be tuma ni o nini bi tiɣi bɛ ni kpɛrila tuma maa ni. Di zuɣu di niŋla man lahiʒibisi. So sani n-nyɛ o ka o gba ti kana ti niŋ niŋ. Sani m-bala, o ni bɔhim o yɛla shɛm maa gba, Naawuni zuɣu, di yi pa ni mali suɣulo zuɣu, di nyɛ sokam a ku tooi deei li. Naawuni pahi maa suhu. Amina. A ni bɔri shɛm ŋɔ, a ni chaŋ, di nyɛ o kamina ni m bɔhiri yɛla, di nyɛ binshɛɣu kam ni la. Suɣulo. Maa maŋ paai ka nya ka ti baŋ ti yɛn gbaai yɛla maa shɛm maa ni. Sanda. Na. Oi, abara aba. Ni ŋɔ na ti ŋɔ ya. Di ti je taba baawo ya. Eh. Man kala yin na ka in hajiya. Kan kan na in ti chiriga. So kam bɔrdi yili ŋɔ ka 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 na chiriga de. Wo ma no wahala wo. Ma. Eh. Tulu di bi zaana. Sanda yɛltɔɣa shɛli ni ka yɛn yɛla. To mini n nya shɛm ŋɔ maa n ku chaɣ saha maa naan chaŋ n ku yɛn zaŋ yɛltɔɣa maa ti a kpe. Aliheri nyɛla. Aliheri, aliheri, aliheri. Teemi ni n yɛra pam zaŋ chaŋ amiliya. A teeya? To, ni yɛra pam zaŋ chaŋ di polo ŋɔ maa ka yɛl a yi ni ata m bɔri ni a baŋ kamani a mini bɛ nyɛ salalan taba. Bɛ bihi bɛ bihi bi saɣi bɛ timdila bɛ bihi ka bɛ chaŋ kuliga. Naawuni mi bi mɔŋ a baŋ ya bɛ zuɣu a yi chɛmi ka di nyɛla tinim a mini ninvuɣ shɛba bɛn mini a doli ŋɔ maa ka niriba turi ti. Ka bɛ yɛn tuya sokam ni o saha. A ni ti bi yɛr a la yɛma. Ni ti bi yɛr a yɛma. A ba piri daa boli ma nti yɛli ma di yɛtɔɣa. A baŋ ya bɛ ka yi yɛl o yɛlimaŋli ti yɛri sanda niŋ kpaŋsim o, man yi yɛl o biɛɣu kam man ni yɛl o di tuya ni a bɔ di pala a kala yiko, a mali yiko. Di mi kala a kala paɣaba, a mali paɣaba. Ka n teeg o yɛ n-wuhi a bihi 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 bahi bihi anahi bɛn bi wahala. To, man ni kana ti nya a mini bia ŋɔ maa nambɔɣu gbaai ma. Wula, wula nambɔɣu? Ma bia ŋɔ maa, a di niŋ amili, a di daŋ amili ni ma, man ŋɔ a bia di garo. Ka so naawuni sa bishi ku yɛn kana ti nya nyin sariŋga, a nyɛla ŋun mali yuli, dama liɣiri lan nya ka a boli mali a kali bia ŋɔ maa ka ti nya ka lee bala ka yɛla o zala bɔɣili ni. N ʒe bɔɣili ni o zooya biɛla o zooya biɛla to n zoya n zani to n to chaɣ n yɛla binshɛɣu n zoya n zani a shi ku yɛn zɔri gindi a ni zɔri gindi shɛm ŋɔ maa a mi ni zaamani ŋɔ yɛtɔɣ shɛli kana ka di bi chɛ dɔriti kana ka di bela paɣa ni dabba laɣim be shɛm. A mi ni n ni daa yɛri di yɛtɔɣa, ti zaa mi East yɛtɔɣa, ka a shiri ku yɛn zooi biɛɣuni bi mi a kpe, dani bi nyɛri a na kpe, daantali bi nyɛri a na kpe. A yi yaɣi lala, lala doro yi ti gbaag a, mari bi. A nia yɛlimi ni a tuuma zuɣu biɛɣu bee o ka East gbaai ma ka n di kpi ka n naai bee o. A su a ni bɔri shɛm m-bala maa, di di bi tu ni a yɛli ba lala yɛtɔɣa. Bikɔ m min a ni be shɛm ŋɔ maa, di nyɛla Naawuni pini a mini ni Naawuni tima bee m-bala? Amaa zuɣu ka n Gbubi yɛra. nyaŋa. A yi pam gba. Ka bɛ yɛri liɣiri lan yiriŋ yiriŋ lala. A wula yiriŋ? Yiriŋ ka a yɛli ba. Yɛlimaŋli ka n yɛli a maa. A ni yɛli ba shɛm maa. N yɛli a mi, AIDS yaa ni gbaai a ba bo maa. a mi yɛli AIDS ni gbaai ba. Yaa bom paɣa a yaɣi a ni zɔri gindi shɛm maa. N lahi pa dabiɛm beni pumpɔŋɔ pam. A yɛn zɔri gindi la di sabi mi a yɛn chaŋ ti gbaai li luɣ shɛli. Bɛ o zuŋɔ bi mi a kpe, biɛɣuni bi mi a kpe, liɣiri la mi nya a ba liɣiri din ni tooi niŋ a miriya. Niŋmi a miriya maa. Hali a bɔrila paɣaba ayi bee paɣaba ata, a ni tooi niŋ Eh, a ni yɛli tooi maa niŋ a yɛltɔɣa maa lala. N zɔri a vi pam, jɛnnim mini a ti zaŋ. Man maŋ biɛri suŋ ka a bɔri maa, n kpala ʒini, to di pa taali. N biɛri suŋ zuɣu ka a turi ma, bee o? Di pa taali. N bi tu a, To di saɣiya, di yɛlimaŋli ka n saɣiya. yɛla. To ŋun maa n yɛli maa, di saɣiya. Hey, hey, Zambia, hey. Jacob Jono. You got your put. Auntie. Ni wula yi loori n-bala. Chɛmiya, chɛmiya. Chɛmiya laa ka yɛ chɛmiya. Zaŋ bahi. Daa do. Nyama, kpɛma. Zomiya yi bi wumda. Lala bia maa gba man bi mi o gba a mi ya polo bia n-lee ku bala ma ti ku ka ti zani maa ku ka ti ma bi mi ʒe polo bia din bala ku ka ti zani Ma laa ka o be shikuru A sa ka o nyaŋ da gɔrili ka a nyu shɛm. O yɛla bi ne ni zaa. Yau jema a. Wula. N ka laɣiri bukaata. Ah. Ŋun bi lahi ʒi puɣi ni o ka liɣiri bukaata. A bi diri liɣiri. Deema deema deema. Di saɣiya. Oi karachi. A ka liɣiri bukaata. Ti san kana ti kɔɣa ya. Bye bye ya. Ka o tu a sanda daa tuma ni wula ni n tihi o la tɛha biɛla. Bo paati maa nyɛla tɛha biɛla. A to man yɛl o, man yɛl a sanda n yɛr a biɛɣu kam kaman a yaa yaɣi paɣiba ayi gba bala nti a ti ka paɣa. A mi yɛn pirim zaamani dahigu paɣiba beni a bɔri so zuŋɔ ka a doli biɛɣuni a sa bɔri so zuŋɔ ka a biɛɣuni ka a doli a yɛn pirim lala maa a labi nyaaŋa man a bari a ba piri daa yɛli ma di zuɣu ti mini a ni beni ka a be shɛm maa shɛba niriba pam mi la ti bi yɛri a la yɛma ŋɔ ni n tihi o la tɛha biɛri diba n daa yɛl o yɛ zaamani kana ka dɔri dɔriti beni Inshallah. A ba yɛli ka yi doli paɣaba yiriŋ yiriŋ ka bi bo paɣa kpɛha di nɔna ka kpalim di ni yaa di tɔri ka doro maa gbaai ka sa ni ni ku yɛ shɛm maa ni n tɛhim ni dɔri biɛɣu maa ko n ti o tɛha biɛɣu di zuɣu man yɛlimi kaman zuŋɔ di nyaaŋa man ku yɛn piila nuu yi ka che o yɛlimaŋli yɛlibu. Di bi niŋ. Nya di bi niŋ di bi niŋ di bi niŋ maa. Am nyini n gbubo n pahi n zuɣu. To a yɛn shɛ kuli chɛ o yɛla jɛlima ka niŋ wula. To pumpɔŋɔ yaa ni bɔri shɛm shee m mina ni sanda ti laɣinya ka m baŋ ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli n-ti sanda. A wum ya bɛ o kpaŋ maa maŋa ka a zaŋ o na ka ti niriba ata ŋɔ maa ka ti laɣim ka m baŋ lahabali shɛli zilisi ni yɛn zaŋ ti o. Di yi pa lala ti yuli ni saɣim ya ŋɔ. Tɔ! M ba chiri n wumya. Tɔ! Naawuni ni Amaa alibarika. binshɛɣu n-lee be di ni. Sanda nyɛla ninvuɣ so ŋun nyɛ fɔnbia. N ni tooi bɔri ni n ʒi o kana kpe ka o baŋ kaman ti ti kana lala yɛtɔɣa ni yina ka o zaɣisi ni m mini o ku kana kpe. Tɔ ti ni kahi paag o, a wumya bee? Tɔ! Ŋun di yɛn ti saɣisi lala, tɔ nyam kana maa m mini a ni kahi paag o. Di pa taali. Ka ti zaŋ lala zilli maa ti o. Di pa taali. Tɔ m puhiya ka paai. Amina. Ŋun wumya a yɛli maa man ku lahi chɛ. Tɔ! Kpaŋ maa. Di teei ma la binshɛɣu. Maani ŋuna di bi wumda. Maani ŋuna di bi wumda. Bala nti zaŋ chaŋ ŋɔ maa maligu polo ŋuna Naawuni soli zuɣu m-bala. Wai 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 a wumya a Hal a yi mali Naawuni soli zuɣu ka bi tu a, a di ka taali. Hal bi bɔri pa taali. Tɔ. Ka di nyɛla Naawuni zuɣu. Inshallah. Tɔ di pa taali. Di ni paagi. Tɔ. Naawuni deei suhigu. Tɔ amina ya Rabbi. A kuli a puhi ba tɔ. Nura, hey Salma, Salma, Salma. Hey, hey, oh, you're Hey, you know, hey, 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 hey. Anya forest ŋɔ maa maa di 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 yɛla di niŋ dangerous pam miri ka a lahi kpe lala bini ni maa o mi a lahi kanna a dorila so a bori ni nyin borila so ŋmaa to a ni bori so ŋmaa ka doli li maa ti di bi chiriga wula n-di yɛn bala eh a yuli booni wasila eh a fonde ka a be Lamashɛɣu amaa yi di su gbaaga Naawuni Naawuni mi ye Naawuni chaɣ ti deei ti gbaag o maa bee ŋmala ʒiri dama bɛ di zaŋ a ti yɛlli ma di di bi viɛla ka naan di di bɔra o tooi nya wasila bɔra mi din niŋ a maa a viɛli pam ʒi chirigi bia ka ka o viɛli ka a viɛli shɛm so kpaŋ maa maa a ku yɔhi ba bee so di yɛ shɛm maa ti yɛli shɛm so binshɛɣu din bɛ maa Salamu alaikum. Alaikum bismillah. Wa, yo sanna. Ha, amin bappa. Jin kena, an bappa mo jin ke. Tama ne ʒini. Ʒini ʒini kpɛna a wai ninkurigu tooi ʒini tabili o bia. Naawuni deei suhigu. Na na na. Amina. Wa shee ba. Ma mali alaafee. Gomel. Ka tuma bɛ o. A to. Ma ku ʒimi ka m baai chɛ ti gbali maa. To ka n chaŋ ka o ti ni ka kana. To. Alaafee. A to. Alaafee. To ka man yɛltɔɣa di pa taali. Yaa ninkurugu tooi yɛli mi. Lala n-yɛli a biɛli ŋɔ chani ka nyini di bi ʒini ka boli mi. A di kuli ʒinimi ka dee ka boli mi ka n kana. N ku tim na ti boli. Di yi ti zani ka di zaŋ ma maŋmaŋ kanna na, naŋgban kuli ala ka m bɔra. Eh? M ba bira, n na bi nyɛla saha. A'a, m bi nya saha ni m bɔri o. Nyama a bi nyani ka na ka ʒiya yi kpɛri la, nyɔhini baaba, yi o kana ti di ma shɛba. Nyamiya, m beli kani ka chɛnya ti ma maa. N jɛndi yi ti yɛli ni n chɛnya mi labi. A wumya doo? A ba sanda yuli maa taba. Yuli maa a ʒiʒiini taba bɛ zaa paɣaba shɛba bihi anahi nahi shɛba bibaata ta ka ka a bɛ ŋɔ ka ka paɣa ka di ka a tɛha shɛba bihi shɛba bihi maa ka a shɛli doli ŋɔ so ka ka yɛn ti nyɛla a ni taɣi bihi ŋɔ ka a taɣi m bi bɔri yi biɛɣu nyɔri baaba ŋun ni yɛri o maa. M ba chiri yɛtɔɣa maa yɛlimaŋli nyɛla sanda mom ni a teegi ka piligu m-bɔŋɔ ka a ba piri yɛli di yɛtɔɣa. Hali man ŋun ʒiya ŋɔ maa, o na mi boli ma ti yɛli ma ka n kana ti yɛli a bee na ʒi yɛli ma. Amaa n daa yɛl a li dahin shɛli, di daa ti yɛn leela fitina mini a sunsuuni. A nyɛ n kanna, Dagbaŋ kpamba mi ŋahirila bɛ ŋahira. Di yɛlimaŋli ŋmanila gbuna, a yi bɔri li, a ni ʒini di zuɣu, a yi je li, a ni ʒini di zuɣu. Di maa ku tooi wuhi. Ɛɛh, afa ba, a nya m mini m ba pili yɛtɔɣa ŋɔ maa? Ɛɛh, binshɛɣu m-beni. A yi tɔɣi bia ka o zuɣu ti saɣisa, o saɣisigu malila tatariga a ni shɛm ni shɛm ŋɔ ka bia nya n-yi Naawuni bi mɔŋ ma. To bɔri ni a baŋ ni di nyɛla Naawuni pini Naawuni tima la. Ka m mi gba ni ʒiya ŋɔ maa hankali lan nyɛ ma ka m gba guuni tooni. O ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛŋa maa di tuya. Bɛ yɛrila o lala. Eh? Sanda. Bɛ yɛrila o lala. Sanda. A mi ku nyɛ ma maa zaa yoli. O ni yɛra mi ka a kana ti yɛli ma. O ni pun yɛra ka a yɛra mi yɛli. Ama a n daa ti ka a ti yɛra daa daa bɛ ni yɛli ma shɛm. No jɛla lala yɛtɔɣa maa. Man gba ni ʒe ŋɔ maa n gba bɔri tooni chandi. Ah! Ba pira yaa ka a yɛn gari ŋɔ maa. Ah! Bɛ tooi ni bɛ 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 muɣisi ni tooi shiri ni o noli ni. Ai! To kai to na baba yɛli sanda ni ŋun ya na maa o teema n pa zuŋɔ ka yɛrɔ la yɛtɔɣa maa amaa ni kana ka o ti yɛli ma yɛtɔɣa shɛli maa ni o bi yɛri liɣiri lan lala ŋɔ n yihi m buŋ naba chɛ yumi o ni be hali shɛli maa di viɛla di ŋmana di bɛ di ŋmana dina sanjɛɣu n ʒiri o ʒili ʒili ma bi nyɛri ʒiina Suu ma bi nyari suu maa, amaa a ni yɛl o maŋ kuliya n-yihi niŋ naba chɛ. Bachi ka zaŋ maa. A ka zaŋ niŋ naba chɛ. La ni kpari na yɛ sani. Di doli ma yina. Bachi ka mini a kana. N bila mɔra n-yɛ. Kpari maa so sani. Wula nyɔɣu yɛla shɛli n yɛli shɛli bee yɛla shɛli n bi yɛli shɛli n bi yɛli shɛli n bi yɛli shɛli. A yi pa nyɛla o, a ni daa yi laɣiri paɣisar shɛba maa zaa, man ka a daa yi laɣiri. Bipuɣimbil viɛlli kam ka a daa yi nya n-laɣi, man ka a laɣiri maa. A ni daa yi mali paɣisar shɛba chaŋ restaurant nima, bar nima, ya ni maani maa zaamani. Hali di puuni gba m mini a malila bihi, bihi ata. Ka bɛ nyɛ m bihi. Ka bɛ nyɛ a bihi. A yi bɔri n chaŋ m boli ba ka a ti baŋ ba. Boli ba. Ŋuni bɔŋɔ? Kpɛm sani maa m-bala. Kpɛm sani bɔŋɔ. Kpɛm sani maa m-bala. Ŋun paya m-bɔŋɔ. Ŋun paya m-bɔŋɔ. Ŋun paya m-bɔŋɔ. Bia sani maa m-bala. Ŋuni n-deei ŋun kpɛm. Woi! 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 O bo bɛ a nuu ni. Bɛ nuu ni m-bala. Woi! O bo bɛ a nuu ni. Woi! Wa! Chɛ ka o chaŋ. Dinzuɣu m mini a biɛhigu maa puuni, di ni niŋ ti leei shɛli m-bala. Tɔ! Pumpɔŋɔ kula ka ti yɛn niŋ. Ni di ku bela a sani, ti ni yɛn niŋ shɛm bela a sani. Man di ku yɛn yɛli a yaha, pumpɔŋɔ a pahi n suɣilo m mini a biɛhigu maa, ka a lee chaŋ ka bɛ ka chaŋ. M paɣ o suɣilo! Wɛi! Man ku tooi pahi suɣilo. M pahi suɣilo ka zaŋ bɛ maa chaŋ ti ti ŋuni. Wɛi! A baŋ a ni yɛn niŋ shɛm. Pumpɔŋɔ wula ka a bɔri? Wula ka a bɔri? Yaa yɛn sɔŋ ma chaŋ ka m bɔra n suɣilo. M bɔrimi ni a piri dabisa maa tiŋ ma ŋɔ nira. N saɣi ti a ni bɔri shɛm. Tɔ! A ni saɣi ŋɔ kul miri dahin shɛli kam ka a pa ti yɛli li ka di kam ŋɔ. Chɛ ka di kpalim m mini a sunsuuni, ka pa ni lala di ti doli nyaaŋa. N ku yɛli so, di ku paai niŋ ma. A ku. Ka pa ni lala. Di saɣiya. Di ti doli nyaaŋa. Di saɣiya. A ku yɛli shɛm ŋɔ maa, n wumiya. Ni baŋ ni paai yiŋa, ni baŋ ni yɛn niŋ nira maa shɛm ka dabisa maa kpe. Di zuɣu ni ni niŋ lala. Tɔ! Ka ban daa kaai n kuli. Man ŋuna, yɛlli ŋɔ maa zuɣu n-tahi ma maa pala n yuli, ni mi pala m pun bɔrila kpɛri ka di zuɣu man ni kuli ka ŋɔ maa, man ni kuli ni kuli paai shɛm ŋɔ maa, n tɛha ni yɛn deei ni bo soli labina yaɣa ni bee dali. Hali ni n nyɛ zuŋɔ kuli ku da di bɔri, to amaa shee n kuli zahim zahim li di ni tahi ma maa. Di ŋuna, ti chaŋ ka a ti mali shɛli. Ya ka di bɛ maa goli zaŋ ti binshɛɣu din zaŋ ma n-doli a luɣili kam ka a yi be maa dini n-zaŋ ti paai ni kpe. Dini n-zaŋ ti Dini n-zaŋ ti paai ni kpe maa. Wa! Di zuɣu ni yɛri a maa, maa n-lan yɛn yɛl a mi, gbibili ashili mini a sunsuuni. Miri ka a chɛ ka so wum li ka a mini a sunsuuni. Ti kpɛma. Yaa kpɛma. Kpɛma. Eh, baba, alaafee ka n deei n ya ya bi boli maa na. To, ka che man yɛma ŋmaya. Eh. A to. Dama paɣaba na bala ka na yɛ bi boli. Eh, alaafee ka yɛ yɛ bi boli maa. N boli ya mi na ni yi ti tim sandaani niŋ Munira tima. Domin bɔzuɣu ka n yɛli ni yi tim sandaani maa. Munira yɛtɔɣa zooya m mini o zuɣu pam. M bi mi o paɣatali, m bi mi o paɣatali, m bi mi o paɣatali, di zooi n zuɣu pam. Hali ka di niŋ di nyɛ m mini o zaba zaba yɛtɔɣa. To yɛlimaŋli, din tahili ka n yɛn dii tim sandaani ŋɔ maa nyɛla ni chaŋ n-chani ŋɔ maa, di nyɛla ashili shee. N nya ashili maa, ka ashili maa wuhi ma yɛtɔɣa pam. Ka ɛɛn ashili shɛli ni nyɛ maa, yɛtɔɣa yina pam n-chandi maa ni, ka n nya ka Munira o mali yɛlimaŋli. To Dagbaŋ kpambi mi ŋahiribu ŋahirimi. Bɛ ku mi yɛlimaŋli yi sani kpe mɔɣu ni. Ŋɔ zuɣu m ba pula, timmiya sandaani niŋ o tiŋa ni o chɛri n-tahi li ni binshɛɣu din pun niŋ maa ha, lala bini maa ku lan niŋ. Di zuɣu n suhu n zuɣu binshɛɣu din beni ka m bɔri ni n zaŋ ti o m-bala. To Sanda, di zuɣu a ni yɛli shɛm maa di wuhimi kadama Munira ni daa yɛli ni a mini o bi laɣindi maa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. O yɛlimaŋli n-nyɛ li. Bɛ mi bi laɣindi maa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. Lala bini maa zuɣu ka n yɛli ni a tim sandaani niŋ o, ka o chɛ n-taali. Munira, ya wum a yira ni yiri shɛm maa, wula ka a yɛli? Ti ni daa bi mi yɛtɔɣa maa ni nyɛ shɛli, ka n yɛri ka naŋgbankpeeni be di ni maa, din daa nyɛ yɛyɛ maa ni beni maa. To amaa pumpɔŋɔ o ni baŋ ni yɛlimaŋli n-nyɛ li maa, aah, yɛtɔɣ shɛli ka bɛ ni o. Man gba kpe o taali. Man bi gbubi a taali m bi sani maa. N ku tooi gbubi a taali. N yi gbubi a taali ka chɛ ŋun taali, to m bi sani maa, n ku tooi gbubi a taali. Eh, yɛtɔɣ shɛli din yi polo ŋɔ zuŋɔ maa, man di ti ma suhupiɛlli pam. N nyɛ suhuduuri puuni. Domi lala biɛhigu ŋɔ maa daa chɛ ka n yuli saɣim la tiŋ puuni. Ŋun ku deei li ni ka yɛlimaŋli n-nyɛ li, ŋun ku deei li ni ka yɛlimaŋli n-nyɛ li. N-chɛ ka m bilichinsi barigi ka chɛ ma, ka n yɛlimaŋli vuugi n noli ni ka chɛ ma. N dahibili hal yi ni daa nya so puhigu gba ka lee niŋ ŋɔya, di lan maa bi dihiri tabinda. Pumpɔŋɔ gba bilichinsi labina, ka n yɛlimaŋli yɛlibu ka di labina, ka n nintiɣibo labina. Di zuɣu yɛtɔɣa maa mini ni nyɛ shɛm maa, n gba paɣi Naawuni. Pumpɔŋɔ n gba pa nya gom n-gbihi domi di yi zamani. Sanda, a wum nira yɛtɔɣa? Eeh! Ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n yɛli ka yi zaŋ ti nira nyɛla, m bɔrimi ni yi yɛl o, kaman man gba ni zani ni o chɛ n taali ka o chɛ n taali maa. Lala binshɛɣu din daa be m min o sunsuuni maa zuŋɔ ŋun kul mali wɔra, di bi lan yɛn niŋ. Di tarigi m-bala ka di zani maa. Di kul zali ni zuŋɔ lala bini maa ku lan niŋ maa, di ku lan niŋ. Domin alikauli n-nyɛ li ka n yɛn pal li zuŋɔ. Kaman binshɛɣu din be m min o sunsuuni maa, lala binshɛɣu din beni ŋɔ maa, di ku lan niŋ din daa shɛli. Naawuni yiko ni o nam puuni. Sanda, a mi ni yɛli shɛm maa, lala biɛhigu maa yi niŋ n-ti a ti nya suhudoo ni suhupiɛlli ti daamiliya maa sunsuuni. Tɔ! Yɛtɔɣ shɛli din daa kana ti zaya maa, di daa nyɛla din kana ti mɔŋ ti suhudoo shɛli din be paɣa mini o yidana sunsuuni. Lala yɛlli ŋɔ ku tooi be biɛhigu puuni ka yi lahi nya biɛhigu maa viɛnyɛla. Di zuɣu ti paɣiya pam. Binshɛɣu din daa kana maa, Naawuni bi lahi chaɣi ka ti tib o kana ni ti yɛn saɣim biɛhigu. Dagbaŋ mi yɛli yɛtɔɣa kalinsi nyɛ a yaŋ yɛwa. A ni kuna, wula ka a di a paɣa yɛla? Ka a waasi mana? Waasi man gba bi yɛli shɛli. O bi yɛli shɛli. A nya a paɣa ŋɔ maa yaa? Pa paɣa. Pa paɣa. Ka a mi chaŋ ti niŋ bini. Waasi man so a ni kpuɣi niŋ yili ŋɔ maa, a dim pia ni ayi m-bala. A dim 42 m-bala. Man daa bo a chani nyaaŋa maa, ka vi n-ku o. Zuŋɔ wula ka nir go ka chɛ o paɣa gbibila amaana? Bɛ yi ti o mi yɔri a mi, a dibu ni a nyubu di bela yili ŋɔ. Di pala kaman di mi kpuɣi waɣisima ni ka kul pirim n-yɔr o la ka waɣisima maa ku nti yili zuɣu. A dibu ni a nyubu bela yili ŋɔ, ka nir go ka chɛ amaana maa gbibila. Ka nyɛ n ku tooi n zabi zuɣu ka ʒiya ka dabba kpɛrina m-mali amaani ŋɔ doona, ka n ku tooi yɛli. Waasi maa ni na shɛm maa. Iin, ma nyɛ n chaŋ zuɣu na waasi maa ka n ku tooi yɛli yɛltɔɣa zuɣu. A nya bɛ o, to di saha n-nyɛ tin di din yi jiŋli maa. Tin yi jiŋli maa maa ka bɛ la naa kuna, bɛ la naa kuna mɛ di ŋuna ni dolisi na ni dolisi na kuɣa. N a chuɣu chaŋ. N chaŋ chaŋ bo. A nyɛ ti ni ni be shɛm ŋɔ maa yaa. Ninsal ŋuna, binshɛɣu din nyɛ nyaanzum ti je li, domin tɛhiya bee n di mi lala, di zaa maa zaɣ biɛɣu n-nyɛ li. To di zuɣu n yaba, a ba David yɛlimi yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri maa ka n yab o. Ai, ma, ni kul yɛli shɛm maa, di gbibili la. A ni yɛli shɛm maa to ni zalima zali ka ti naai yɛtɔɣa maa ni ŋɔya yɛlimi o a ni deei. Kuli saɣim ma chɛli sɔŋdi ŋɔya n yaba a da. Di zuɣu ni di ni paai. No ʒini ka ʒini ka yɛla. Masa ʒini maa. Ʒini maa ʒini maa. A nyɛ Naawuni ni nam ti Naawuni ni nam ti puya ŋɔ maa. Pa saɣim ko zuɣu ka Naawuni nam ni ti jim saɣim niŋ ya ka nyu kom ka guui din bala maa m-mali yɛla sɔŋda. Dama yɛl shɛŋa beni Naawuni yɛn ti di sɔŋdi li. To ma lahi lee bala. Di chɛri puya maa. A tooi sɔŋ shɛli ka a puli ti chɛ. Ni ŋɔya, Wasman. Di zuɣu dee Wula daa tɔɣisi ni gɔŋgɔri maa na wula n-nyɛ li? M bi viligi sanee ka di Wula? ka yi maa. Sangali ŋɔ ni nya ka a chaŋ ti viligi Oh, Masa di zuɣu ka o kaba a na. Ni a daa chɛla duu maa bahi, a chɛla bia ŋɔ maa ka dagɔra kpɛri na ti dee nti dee nti mali paɣa maa doo na hali ka ŋun daa kana ti nya ba kpɛm ka a mini o zaŋ a zaŋ dɔɣi fiɛm a yi o lala tuya. Masa, Naam. Madam beni. Ee o beni. Chaɣ m boli madam. O ma. Chɛ ka m boli madam ka madam kpɛna. Di ku ʒiya ka m boli. Munira! Ee, a nyɛ din chaŋ shɛm ka yi ti booni Munira ŋɔ yaa. Di yɛn ŋmanila kamani bɛ yɛn dihila Munira zuɣu. Afara mi ya ni ti miri ka ti dihiri taba. Munira yiɣisi maa gaafara kpɛma. To chɛli ka o ʒini ŋun chɛ ka o ʒini ma. Masa, din daa ti niŋ hali ka dɔɣu ŋɔ ti fiɛbi maa, bɔhimi madam. Madam ni yɛli din daa niŋ shɛm ka dɔɣu ŋɔ ti fiɛbi. Naa daa shib o la dɔɣu. Ni dagɔra n-kpɛri na lirita ni ka o yɛli ka n fiɛbi o dɔɣu. Waasima, a yɛn tɔhi yɛtɔɣili yaa? A tɔɣisiri li mi kolikoli. Subhanallah. Woo! Bɛ beni bala, dagɔra kpɛrimi kpe ti yura, ka o kana paai ba, ka Wasima ku ʒe sagbani ka o yɛl o mini o zaa. Ka o fiɛbi o dɔɣi. Lala n-nyɛ li bee ka? A yɛn tɔɣisi yɛtɔɣa, a zɔrila Naawuni ka yɛli yɛlimaŋli. A yɛtɔɣa maa yɛlimaŋli ka di puuni. Di yɛlimaŋli kalinsi nyɛ dini? Eh? A Masa di pahi suɣili o yɛli. Tia, ŋɔ tia maa kom. Ka n ʒi kpe lihiri TV ŋɔ. To n ʒimi ka o ti niŋ sallama, ka n lihi ka di nyɛ ŋɔ, maya o yi o maraaba. Di saha n daa zaŋla chinchini lo n nyɔɣu. N daa kuli mi o yila duu na. Di saha ka n vayisi ya o ya ŋuna a yi chaɣ n kpe nti bo liiga. Ŋun yɛn ni aya ni di saɣiya ni ka taali n-nyɛ li. Ka n shini ka n shini m be sanda ka a zo ŋɔ, hmm, ka zo m-bala. Ka o ku saɣisiri miriti ma na, n-ku saɣisiri miriti ma na nti yɛli, Ɛɛ, o ni daa di ma fiila shɛli gba di bara. N ku bo tɔɣisi ni n tɔɣisi yɛltɔɣa ŋɔ nyama, ka ʒi ma luhi kpe, ka ʒi ma luhi kpe, ɛɛ, m-pirigiri ma ka n kuhi, ka waachi maa guui yi samban ni na n-gbubi dɔɣi kpe na nti fi o yaaŋa. Waachi maa ti yɛn kpɛmi, o kuli pirigirila jinjam, ka waachi maa niŋ daɣu o niŋ. To di zuɣu ma mina yɛn va. Ma mina yɛn va shɛli. Mina yɛn va. Mina yɛn va. Dɔni a yuli mi ni kamani a. N ŋmaya sanda i chɛ i bin yɛli ŋɔ ye. A yuli ni kamani. Goma ma mina ya. A jani ni nyaŋ so. Ma mina bɛ va. Ma mina bɛ va. Ma mina bɛ va wula. N zuɣu nyini n zuɣu n ka barika nyini. N zuɣu n ka barika. Bɔli bɔli ni wula ka o ka ba. I ede. N mina yɛn va baɣaluli ka yɛm ŋɔ maa ni ŋun mali yɛm ma mina biɛɣu bi saɣi ni mina va. Pili mina biɛɣu bi saɣi la a naan ku bɔri n ti biɛri ni ka. Asa am chani maa chɛ ka o yɛri maa nyɛ o ma di a pun chɛ. Nyini nyini yɛn bɔhimi tɔɣisi Naawuni zuɣu ni daa yɛn niŋ ka bi niŋ a daa bi fiɛbi ma yuri samli. Ka a daa bi yɛli ni liri maa gbuni dunia ŋɔ ni kiyama. Ii a daa bi fiɛbi ma yuri samli. N daa fiɛba. A wum ya, o ni daa yɛn niŋ ka bi niŋ. Bo fiɛbu ka a daa fiɛbu maa? To alahichi zunubi fiɛbu ka a daa fiɛbu maa? Yabila ka mina va. To mina bɛ va. Ma mina bɛ va. To bapra. An sa kamaana. To nira ni sabɛri maa ka yɛltɔɣa shɛŋa sabɛri ka n be ti yɛla. To ka saya ya zuɣu ni kana paai ni tɔɣisi yɛltɔɣali maa n-zaŋ ti a, ka a zaŋ a ninkurili n-kpe di puuni, ka n nya a ni yɛn sɔŋ ma shɛm ka Naawuni ti ma di faabu. N sa yɛliya ya yi niŋ sandaani niŋ Munira. To, Munira mali yɛlimaŋli. Ai! O mali yɛlimaŋli m-ba. Di zuɣu ka n sa yɛliya ya yi niŋ di timmi sandaani niŋ maa. Yuŋ zaa yaa, ti galimi n sama gbihi yuŋ maa, ka yi to sandaan bɔ ka sandana ni ti tim niŋ Munira. Bapira, Munira ni kuli yɛri bɛ n kuli taari biɛɣu kam yɛri ni m mini o bi paari taba, m mini o bi paari taba maa, Naawuni zuɣu yɛlimaŋli ka o yɛli maa, so yi be m mini o sunsuuni ka Munira yɛli ni m mini o bi laɣim maa. Domi ni yɛra yɛltɔɣa shɛli maa alizin tuma m-bala. Alizin tuma m-bala. Naawuni paɣa ti zuɣusaa. N ŋmana alizin wula ka di tooi niŋ lala? To maa maa maŋ nyam ka tɔɣisa ti nya shɛm. Duuma kan suura na mali mini dooyili biɛhigu. Duuma kan suura ya mali mini dooyili biɛhigu. Ka chɛ ka mali suhudo n dooyili puuni. Ka chɛ ka mali suhudo dunia puuni. Bakam yi kuli doo kula bizugu. Kaman ti kuli doo ka bi baŋ doo maa soli doobu kam kuli. Bakam yi kuli doo tama nyɛla bizugu. Bakam yi kuli doo o nia nyɛla bizugu. Kaman ti kuli doo ka bi baŋ doo maa soli. Kaman kuli doo ka bi baŋ doo maa soli. A mi pa n-nyɛ o to n-nyɛ o man bi mi. Lahiʒibu karim paama dunia ni ka n nyari li ŋɔ man na ʒi n-nyɛ li. kake shaitani ni ʒiri balli kam. Duuma gumma kake shaitani ni ʒiri balli kam. Ka viya shili shɛli din be zimsim ni wuti. Di zaa viɛlli mini di din be wumti. Ka chɛ m-baŋsi ti di ti la dunia ŋɔ ni n suura n Duuma. N Duuma n suura mi. Gumti ka chɛ shaitani balli kam. Alizin shaitani, ninsal shaitani. Duuma gumma kake shaitani ni ʒiri balli kam. Duuma gumma kake shaitani ni ʒiri balli kam. Ka viya shili shɛli din be zimsim ni wuti. Di zaa viɛlli mini di din be wumti. Ka chɛ m-baŋsi ti di ti la dunia ŋɔ ni n suura n Duuma. N Duuma n suura mi. Gumti ka chɛ shaitani balli kam. Alizin shaitani, ninsal shaitani taamti. Ka zaŋ tab yurili biri ti suuri ni. N Duuma n suura mi. Ko bɔbu ŋɔ ka a chana ka pun kpira. Che? Hali pun gbubila bɔbu ŋɔ. Alizin shaitani, ninsal shaitani taamti. Ka zaŋ ti yurili biri tab suuniya. Duuma ka n suura na mali mini dooyili biɛhigu. Duuma ka n suura ya mali mini dooyili biɛhigu. Ka chɛ ka m mali suhudoo n dooyili puuni. Ka chɛ ka m mali suhudoo n dunia puuni. Ka mi To ko maa zuɣu ka n yɛli n yɛ yɛlli nasara ka n suhuri wa din taali ka n yɛli n yɛ yɛlli nasara ka n bɔri to nyɛma n ba pira pumpɔŋɔ ti ku ʒe ŋɔ di zami ni kamani piribi dabisa ti wa mini Munira n piri tiba wula n piri tiba wa Munira yi gbe daba ata ka o gbe daba ata Munira yi gbela daba ayi ka o gbe daba ayi wa di kana ti za shɛm bala maa to a nyɛ o di zuɣu ka n yɛli ya n ba pira yi suya zaŋ sɔŋ pa Naawuni zuɣu di pala yi bola soya ka ti kari ti nyɛ bini ŋɔ nasara dama mini Munira bahila yoli maa. Naawuni ti ti nasara. Ka naɣila kpambi naai. Naawuni ti ti nasara. Oi! Oi! Wa, wa, wa. Yɛli bo ka Naawuni ti zaŋ ti. Wa. Ni yɛra maa, so shɛli kam ni yɛn To. Ka naɣila kpambi naai. Ti ni du mɔɣa ni zoya. Ka Naawuni ti ti nasara. Ni wula? Bapira. Yi bi sɔŋ ma Naawuni zuɣu. M bahila yoli maa. Naawuni zuɣu, a ti kuli naai bi yɛn ka a mini o ku tooi laɣim. N kuli naai bi yɛn ka mini o ku tooi laɣim. A ba Naawuni. Woi! Yi mi zaŋ sɔŋ ma Naawuni zuɣu. Woi! Lala ka alikauli chani. Lala n-daa nyɛ m mini a daalikauli. Wula n-daa nyɛ ti daalikauli? A bi yɛli a ba pira? A daa bi yuri mi? To zuŋɔ ka n yɛn gu a ka a baŋ. Teeku ni ka yina bɔɣi. Yo. Ti gbani nyaaŋa ha ka yina. O bo ma la vuri. To paɣa so O ti ma la zualinsi. Zualinsi. Wo ma sanda. Ka sanda. Ka sanda nyaagi. To n waya a yi pa sanda n bɔri ni n yɛla na a zom a Duuma Naawuni so ŋun nama eh n yi ka chɛ sanda. Afa n kpe munaafichi ka bihi maa. Ka munafiki ka yɛn nama. N yɛl a mi yaa, yaa zom a Duuma Naawuni so ŋun nama. Baŋmi kadama a Duuma Naawuni ni nam a maa, o nam a mi n-nam daadamanima ka bɛ mali bɛ biɛhigu shee, ka nam yinim alizinnima ka yi gba mali yi biɛhigu shee. Dinzuɣu n yɛl a mi zuŋɔ dabisili ŋɔ ni a zom a Duuma Naawuni n-yi ka chɛ o. A yi bi yi yɛtɔɣ shɛli ti doli nyaŋ ni di zaŋ n taali. O bi pala alikauli. To yɛla mi yaa yi ma ni soochi. A yi bi yi ni soochi, yɛtɔɣ shɛli doli nyaaŋa nyin di zaŋ n taali. A wum ni yɛli maa? Afa, ban suhir o ka nahim o daba ayi. Di nahim o daba ayi. Di nahim o daba ayi. To di zuɣu. O ti mali zualinsi, o bi pala alikauli. N wumya. N yɛli mi yaa, yɛli zuɣu yaa pahim suɣilo a yim ka chɛ o. Chɛ ka n dahim o. Di nahim o. Bɔzuɣu ka a yɛn nahim o? Afa, to maa maa maŋ ka waha min o ni pili shɛm. Maa maŋ ka wuhi maa min o ni pili shɛm. Ɛɛ, maa maŋ zani ka waha. Pastor, ka tuma bɛ wula? Ka n loori maa baa yina. Naai ti zaŋ ti ni bi paɣi. Ka goon biɛla. Eh, goon biɛla. Nɔŋɔ tuma tuma. Hey, sister. Come now. Bye. Dabba ne ga. Ababu. Oh, fine. Ka yaa chɛm? Chɛŋla town. A chɛŋla town. Di mini n su gbaaga pam wula n nyɛ? Eh? N su biɛni, n yaa maa su gbaaga pam ami. Ka yi bolo ka a yi? Tinshee ka a yi? Oi, ka kana ya yo ka wula nyɛ suuri bɔra pam a mi ni nyɛ tinshee a mi di doo niŋ wɛri bi doo. Yiri ni nimmo yo duma ka bo nimmo na maa maa wumiya an chɛni ŋɔ bɔ saha ka a yɛn labi di bɔri ni bɛ katiŋ ka a chɛna. Ka kpaŋa maa n labina n zaŋla n loori ti o ka di gula maa di suɣulo ni gula bɛ a kana ni di a ni chɛni shɛli maa loori bɛni ka n ni tooi zaŋ a tahi baŋ di suɣulo baŋ din wula ni gula kpɛ a kana ni niŋ a bɛta baŋ ami kpaŋ maa maa baa wumiya hey Afa, a nyɛ bebo. To, n nyɛya. A nyɛya. N nyɛya. To. To amaa ni bɔri ni a baŋ shɛli, n bɔmi ni a baŋ kadama Tuuma Naawuni ni namdi maa, Naawuni bi namdi ka gabiri yɛla. Tuuma Naawuni namla daadamanima ka bɛ mali bɛ biɛhigu shee, ka mali yinim alizinnima ka yi mi gba mali yi biɛhigu shee. To di zuɣu n suhir a mi ni a yim sandani ka chɛ o ka o labina o daalaafee ni. A wum ni yɛla maa? Yim ka chɛ o ka o labina o daalaafee ni. Ɛhɛ, nahiŋgu maa ka n je, di zuɣu yima, di zuɣu a ku yi. Auzubillahi minash shaitani rajim. Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Sanda bu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. To. Pumpɔŋɔ. Sanda. Pumpɔŋɔ afa baba. To. Zaa nyɛ din kana shɛm. Ndio. Wula. Zuɣu. Wula. Di ku tooi yɛli. To. Afa baba. Tuuma Naawuni deemi ti suhigu. Amin. Ti paɣi Tuuma Naawuni ni o ni niŋ ti katari shɛli ŋɔ maa. To binshɛɣu din beni ka m bɔri ni a yɛli li ti ma. To nyini maŋmaŋ wum o ni yɛli ni o mini o nyɛ taba luɣ shɛli polo hal ka o mini o ti laɣim tab ni. Din beni nyɛla, ŋɔ maa nyɛla saɣisigu zaŋ ti bɛn pun mi ni bɛn ʒi lala yɛltɔɣa maa. Dama ti malila luɣ shɛŋa ka bɛ mɔŋ ti pam ni ti mi ka ti kpɛri nimaani. Zaamani mi kana ka niriba so bi lahi bɔri ni o yi saɣi ni din chihiri beni. Aai! Bɛ yaa ni a yi kana ti nya polo ka di kuli nyɛ pol nii n-doya, to n miri ka a damdi baanjira nimaani bee ka a tooi kpɛri nimaani n-damdi bee m-mali kuɣa bukaata. Din pahi ayi, a yi kana ti nya ka tia nim mahim, tia mahim, di bi tu ni a damdiri baanjira nimaani. So lala yaɣa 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 shɛŋa bɛ ni yɛn ti damdiri baanjira bee ti nya ka ti kpɛri maa, di tu ni ti chirigi ti maŋa. A yi ti zaamani ŋɔ maa, a yi nyɛla bipuɣimbila ka o chana n-fuɣ o zabiri bahi ka be yiriŋ, dinnim zaaha di bi viɛla. Din tooi niŋ ka lala binkpɛra maa ka di kpe a. Dinzuɣu din chaɣi zaamani ŋɔ maa, a yi lihi niriba kɔbigu puuni, paɣiba kɔbigu puuni n-tɛha niriba gari niriba pihinu bee pihinahi puuni ka lala dɔr shɛŋa din nyɛ alizin dɔro ŋɔ maa ka di be. Dinzuɣu ŋɔnim maa zaa tooi ni ti taɣi ti maŋ ka che lala bini maa ka di Naawuni gba ku ti. Biɛhi shɛli beni ka a yi bi gu a maŋa ka yi ni Naawuni ni gu a, Naawuni ku gu a, shee nyini n-gu a maŋa. To ka di mi ka a ti paai kaman ti bɔri ni ti baŋ ni ti dahi ŋɔ ni ti tiŋ puuni ŋɔ maa ka ninsalinim kɔŋko m-be lala tiŋ puuni ŋɔ maa. Ti ni beni maa ti benimi ka bini biɛri gabi ti ni hal ka alizinnim ko gba. Ti ni kul beni maa bini nɛma beni lɛrila bɛ maŋ ninsalinima ka alizinnim beni lɛrila bɛ maŋ ninsalinima. Dinzuɣu a yi chɛ m-bɔri paɣiba yiriŋ, a ni ti tooi chirigi ni kali niŋ shɛm ŋɔ kaman sanda ni daa chirigi shɛm ŋɔ chirigi suŋ. A di pala ti niŋ zuɣu suŋ zuɣu yaɣayaɣa yɛtɔɣa ŋɔ di yɛn ʒi. M paɣiya pam, din lan pahi, ban chani laɣiri paɣiba yiriŋ yiriŋ la. Paɣiba maa yiriŋ yiriŋ maa laɣibu maa puuni, a ni tooi chirigi ba. Kaman a ni daa ti pun tima lahibali shɛli zaŋ kpa a yi karilan polo ni a wurim wurim paɣiba laɣibu yiriŋ maa, di gba bi viɛla. Di puuni gba a ni tooi chirigi ba. Dinzuɣu Naawuni zom ti nam maa. Binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa sanda a nya m ma bee o, ka di zuɣu a ni zaŋ ŋɔ maa tɔɣisi a taba ban gbubi hal shɛli a ni yi mali ŋɔ maa, ka bɛ tiligi ka chɛ lala yɛlli maa. Dinzuɣu Naawuni niŋ ti ka. Salamu alaikum. Gumma ka chɛ shaitaani ni ʒiri balli kam, ka viya shili shɛli din be zimsim ni wuti. Di zaa viɛlli mini di din be wumti, ka chɛ m-baŋsi ti di ti la dunia ŋɔ ni n suura n.